êpul krŭ Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng ktrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Hmư̆ ê wa. Wa dlê wa. Snei. Adei dlăng yang ƀuôn, ƀuôn adei mneh dih. Anăn kâo, Y Pen Ding. Ƀuôn Mi Kiêng, Ama Kiêng. Ti ƀuôn Juñ, ƀuôn Dlei. Čar Dak Lak, Mnông Hlăm. Mnông Hlăm leh. Phat kđi klei anei. Blŭ kđi klei anei. Iêu yang klei anei. Mă ƀuôn jao klei anei mơh, ƀiădah leh. Boh blŭ leh. Jing boh blŭ Mnông. Ti hluê hŏng klei arăng ktuê klei đưm. Jing găp djuê mă leh, kbiă hriê mơ̆ng čar Kur, đưm dih. Snăn kơ. Ƀiădah anăn mâo mâo yua ƀuh. Tơl hĭn leh, bri kâo iêu blŭ čhưn hŏng ih. Ih kuĭt mdah, ya. Ya, ya. Kăm hă? Ya, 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 ya. Jing, ƀuh hŏng klei khăp. Kơ dih, ya. Leh anăn, msĕ si klei khăp kâo. Kơ djuê ana Dega drei. Ñu ƀiă lu dih thâo mơh anăn. Kâo leh jing anak Y Bun Sur. Y Bun Sur ñu jing sa hlăm phung khua krŭ FULRO đưm drei mơh dôk. Ñu yơh jing mnuih suôr giăm dima hŏng yang Y Bham Êñuôl. Leh ñu jing mnuih nao hriăm sang hră prŏng, sang hră prŏng, Sorbonne, ti čar Prăng. Ñu jing mnuih tal sa anak čư̆ čhiăng drei nao hriăm sang hră Sorbonne, ti čar Prăng. Kâo mpŭ mang snăk kơ yang ama kâo. Wăt tơdah hlăm klei hdĭp ñu, ñu mâo lu klei soh. Klei soh wăt hlăm bruă găp djuê, klei soh wăt hlăm bruă krŭ. Ƀiădah kâo mpŭ mang, mpŭ mni kơ ñu nanao. Ƀiădah ñu jing sa čô mnuih ama, sa čô mnuih nao êlâo. Hruê anei msĕ mơh, tơ kâo čiăng mtă kơ jih jang dih. Wăt tơdah kâo pô, kâo tuôm mâo leh klei soh, kâo tuôm mâo. Kâo čiăng leh kơ ƀuôn adei drei leh thâo săng. Leh mpŭ. Mpŭ kâo leh brei diih hmư̆ klei kâo mtă kơ diih hruê anei. Mrô sa. Bruă krŭ amâo djŏ êlưih ôh. Đăm drei êpei ôh. Brei drei duah thâo săng bi nik. Ktuê bi nik hlăm klei kđi čar. Ktuê bi nik hlăm bruă leh êgao. Hriăm bi nik si jing kđi čar. Ơ, phŭn dô hlăk msĕ diih. Kâo wăt hur har msĕ diih mơh. Ih dam hur har, hur har mtam. Kơ bŏ hŏng klei khăp kơ Yuđa. Ƀiădah tơdah drei amâo mâo hmư̆ ôh, leh amâo lŏ ksiêm bi nik ôh, mbloh bruă drei srăng ngă. Sa, ñu amâo mâo jing. Dua, drei srăng djiê. Drei pô, leh boh nik ñu, drei srăng djiê. Ñu na drei pô. Kâo mblang kơ diih phŭk lă. Drei amâo mâo srăng dưi mblah Yuăn ôh. Yuăn diñu lip leh čar drei dơ̆ng sui leh. Leh hlei Yuăn jing? Yuăn diñu jing êlai Khač. Brei diih hdơr. Lu phung drei lĕ čngă krŭ, ƀiădah knang kơ Khač. Yuăn lĕ ñu jing êlai Khač mtam ñu. Đăm lŏ mĭn êlan anăn ôh. Mrô sa. Mrô dua. Drei amâo mâo srăng dưi mdlưh ôh Yuăn. Diñu tinăn leh. Leh diñu amâo mâo srăng lui dơ̆ng ôh. Ih thâo kâo pia dŏ amâo srăng lui dơ̆ng. Diñu srăng mdjiê drei mơ̆ng dưi. Dŏ anăn leh dŏ diñu čuăn leh. Hĭn drei thâo leh. Si ngă drei ngă. Đăm knang ôh kơ Yuăn pia là quốc tế. Yuăn pia là Liên Hiệp Quốc. Nó dưi mtlaih drei mơh. Leh anăn, dŏ kâo čiăng lač kơ diih leh. Kâo amâo mâo knang kơ Aê Diê. Ya ngă? Amâo mâo Aê Diê ôh. Tơdah diih čiăng ngă krŭ, čiăng mtlaih djuê ana drei, đăm diih knang kơ Aê Diê ôh. Kyuadah amâo mâo Aê Diê ôh. Tơdah mâo Aê Diê, lăn ala drei amâo djŏ snei ôh. Aê Diê leh dŏ arăng luar đuč. Dŏ arăng pioh mplư mnuih. Ih thâo phŭn dô Prăng ñu hriê čiêm Việt Nam, ñu hriê mă Việt Nam, ñu mplư hŏng boh blŭ Aê Diê. Aê Diê amâo mâo ai. Dŏ anăn, dŏ arăng mplư đuč, dŏ mnuih čiăng mplư dŏ mnuih. Năng ai Aê Diê leh mâo. Năng ai Aê Diê mâo sĭt. Ƀiădah Aê Diê hlăm hdruôm hră dŏ arăng mdah kơ drei leh. Amâo mâo dŏ luar gơ̆ hŏ. Kâo lač kơ diih. Kâo lu snăk mnuih jing hlăm sang Aê Diê đru kâo, dơ̆ng kâo tŭ điêt. Wăt amĭ pô rông kâo jing sa čô mnuih sơr. Sa čô mnuih jing đăo kơ Aê Diê sĭt. Ƀiădah leh, kâo lač kơ klă dih. Amâo mâo Aê Diê ôh, đăm diih knang ôh kơ Aê Diê, tơdah diih čiăng ngă krŭ. Tơdah diih čiăng ngă krŭ, brei diih knang diih pô. Knang kơ boh gŏ, klei thâo mĭn diih pô. Hĭn kâo lač kơ diih. Kâo klah čŭn leh. Drei amâo lŏ mâo dưi lŏ dơ̆ng bi blah Yuăn ôh. Drei si ngă drei ngă. Anei dŏ yuôm anei mă. Drei thâo leh. Yuăn pia jing drei thua leh kơ ñu. Lu kơ Yuăn leh. Mình phải đánh bằng cái thế thua. Đừng có bị đánh bằng cái thế thắng. Bởi vì mình sẽ không bị thắng. Bắt buộc mình phải đánh bằng cái thế thua. Si ngă drei ngă. Čiăng dưi khăp djă pioh. Srăng mjeh Dega drei. Srăng mjeh Dega drei boh blŭ. Kơ anăn ƀiă, kâo mkra hdruôm hră. Leh hdruôm hră kâo mâo, kâo tuôm dah leh kơ diih. Hdruôm hră čih pioh klei bhiăn, klei ktuê, klei dliê đưng, Klei duê kđi hŏng klei Êđê. Sĭt nik kâo amâo djŏ Êđê. Kâo amâo djŏ Yuăn Êđê, kâo Yuăn Mnông. Ƀiădah leh, kâo gĭr. Dơ̆ng mơ̆ng kâo truh čar Mi, kâo kbiă mơ̆ng Việt Nam. Dŏ lăn kâo kñăm. Kơ ngă. Tui anei drei mtui dliê. Čih hră ti dlông klĭt kbao. Dŏ anăn kâo hdơr nao kơ yang anei kâo lač kơ. Drei leh si dưi thâo mâo čar ñu. Leh čih nao hră ti dlông klĭt kbao. Blah ŏk sâo gôk đuĕ. Lŏ čih leh gơ̆ hră ti dlông hră. Tơl dôk ngă. Kâo mâo. Leh ti čar Mi ti noh kơ na. Lu phung blei leh rup hră kâo. Kâo čih pioh. Dŏ anăn jing ñu srăng jing asăr mjeh kơ drei. Leh kâo mtă kơ drei leh. Klah čŭt leh. Klei krŭ, amâo djŏ lui ôh. Ih lŏ kơ ti čiăng krŭ leh brei ti thâo săng nik. Klei drei jing. Si ngă drei jing hĭn. Ya dŏ drei dưi ngă. Leh ya dŏ drei amâo dưi ngă. Anăn dŏ anăn jing. Kâo thâo mâo, dah kâo djiê hruê mgi. Jing asăr kâo leh. Kâo dê. Kâo ƀuôn dê leh. Kâo bi mdôk leh. Ôkê, ni jăk kơ yang dê. Thâo anei hŏ. Snăn lač jăk. Bye, muôn. Bye. Jăk wa. Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Dega.